Kedamtang Jangmi niphai 10 arni Balipathar Sports Association ahin pen patirpi ponsi arnisi apharman Sangti Hidi mate Balipathar ahithi along keter ke-er do-an kapangthir asai kedeng. Bangso ahut Balipathar Sports Association amaiphu Joy Babu Ingti pen chunbang Varen Terang ahin pen bangso Balipathar ahithi kepangthir asai kedeng along japonsi pachethang chunbang Anil Tokbi anparta Balipathar Sports Association mate BSA along klemrapet ari sangho atum pen cherap chetodun. Bangso asai kedeng ahut maiphu Joy Babu pen kaningje pon ateng ke kedo kethak adim pen danglok hithi kulat lapen rong rup do-an ta ingthirjir pensi donangji lapen anparta bangso kepangthirjir kedo pen keso ke-un-e sitame asap akang ardo lapen kelang sitame alon do pusi ningje pon. Anparta hithi arlo mate kulat haihui adung along ta dustbin mate keter kevar angtong haihui keron pado ponsi kepangthir asai deng pon. Bangso asai kedeng pon thek aputhak ongdung arat atum anparta hithi borwa kevang atum Balipathar Sports Association mate BSA aphan choro pajir pon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.